Adek, iya ma. Adek, tolong masukin sayuran ini, Ge. Nih. Aduh, masukin mana ya? Mesin cuci atau ember? Oh iya, masukin mesin cuci aja, biar bersih. Nanti mama tinggal masak. Masak. Duh, kok sayurannya nggak ada? Taruh mana ada ya? Adik, sayurannya kamu taruh mana? Aku masukin mesin cuci, Ma. Hah? Kamu taruh mesin cuci? Aduh.